皆さんにいろいろと提案していきたいと思います。Jadi kita hari ini bakal 2 hari, semoga dia juga akan memberikan 2 hari ini bisa dia kasih dibagikan sama kita 2 hari ini. ようやくコロナも収束して、こうやってお互いの国が行き来できるようになって、もう早速実はもう2回目なんですね、インドネシアに来るのは。Jadi kita udah melewati corona segitu banyak, bisa datang lagi ke sini dan bertemu lagi. Dia bilang dia senang sekali. Dan ini kedatangan dia ke Indonesia tahun ini setelah corona adalah yang kedua kali. はい、3年ぶり Jadi に bisa 来ました。 dibilang udah lama 3 tahunan baru kesini lagi dia. はい、3年間はね、本当世界中のみんなが大変な思いをして、毎日毎日どうしようかどうしようかっていろんなことを試行錯誤しながらやってたと思うんですけど。Jadi selama 3 tahun corona mungkin setiap negara juga punya kayak kesusahan dan kesulitan masing-masing ya. はい、もうその3年間を取り戻すかのように今すごいスピードで世界中が動いているので、そこに置いてかれないように一緒にみんなで勉強していきましょう。 Jadi sekarang kayaknya kelihatannya udah kembali lagi. Jadi sekarang kelihatannya semua negara kayak udah kayak mau cepet-cepet kayak bangkit gitu ya. Jadi ya kita juga mesti kayak cepat juga ikut ke suasana itu untuk bangkit gitu. はい、で早速これからやっていくんですけども、やっぱコロナの前って結構重めのグラデーションスタイルがずっと流行ってたんですけども。 Jadi kalau kita lihat sebelum corona kebanyakan style itu lebih kesannya berat ya Pak ya, agak berat gitu. だからみんなずっとパネルは下に引き出してきてたんですよ。 Jadi kebanyakan penarikan panelnya juga turun ke bawah. はい、それから徐々にレイヤーのスタイルに切り替わっていって。 Kemudian dan style itu berubah dari tadinya agak berat mulai ke layer. だけどみんなずっと下で切ってたからいきなり上で切るっていうのがちょっと抵抗感があるっていうか怖いイメージがある。 Tapi biasanya yang udah tren itu kan turun agak berat bawahnya. Tiba-tiba mereka pakai high layer atau layer ke atas, mungkin ada rasa kayak was-was atau nggak terlalu berani juga banyak gitu. ずっと下で切ってたじゃないですか。 Biasa kan kita tarik panel ke bawah, kasih gradation. はい。で、今回はちょっとレイヤーをねやっていくんですけども、結局レイヤーのスタイルが入るってことは動きがもうスタイルの中でついてくるんですよ。 Jadi dia kali ini mau kasih lebih banyak layer dan juga otomatis kalau kita bicara layer dia pasti rambut itu banyak movement ya Pak, lebih banyak bergerak. はい。その3年前のグラデーションの時にはカラーとかウェーブで動きつけさせてたんですけど、それがもうスタイルの中でできるようになったので、またカラーとかパーマの提案も変わってくると思います。 Jadi pada waktu itu kan kita banyak gradation model. Dengan model gradation kasih curling, kasih curl, kasih juga color itu mungkin kita udah bisa ya. はい。で、カラーやねパーマっていうのはまたロレアルが教えてくれると思うの Jadi で。 kalau untuk colornya biasanya kan itu memang kelebihannya dari L'Oreal Pak ya. Dia pasti bakal kasih banyak-banyak masukan untuk colornya. はい。この2日間でしっかりとスライドカットの正確なやり方、あとはセニングの正確な入れ方、この辺を重点的に皆さんに教えていきたい Jadi と思い hari ます。 ini yang 2 hari ini dia akan lebih berfokus pada cuttingan, menggunakan dry cut dan menggunakan penipis gimana supaya rambut lebih mudah bergerak. はい。もうリグアンさんにはもう何年も前に、教育させてもらって、実際にサロンワークで皆さん見てると思うんですけども、なんでそういうふうにやってるのかなっていうところまではあまり理解してないことの方が多いと思うので。 Jadi mungkin di sini yang udah ikut juga yang baru ikut mungkin nggak terlalu ngerti ya, pakai yang lebih presisi dan benar tuh seperti apa. Mungkin banyak yang cuma mengira-ngira mungkin kayak seperti ini pakainya gitu. はい。今日はスタイルをまず切ったら、スライドカットの理論を説明します。 Jadi nanti dia udah cutting style, dia akan kasih dulu teori gimana cara pakai gunting dry cut supaya lebih efektif. はい。でその理論が理解できると、リクワンさんがだからこういうふうにやってたのかなっていういろんな考え方が変わってくると思います。 Dan mungkin paling sih kalau untuk dry cut udah mahir, mungkin semua sekarang agak bertanya-tanya. Tapi dengan ikut sekarang di edukasi ini mungkin akan lebih mengerti kenapa Palipong kok seperti itu ya pakai guntingnya gitu. はい。そんな内容の濃い2日間にしたいと思いますので、よろしくお願いしま Jadi す。 2 hari ini dia akan bagikan semuanya sama kita. はい。じゃあちょっとまず僕の自己紹介もしてないですし、光っていう会社がどんな会社なのかっていったところを皆さんに説明します。 Jadi dia kali ini mau perkenalkan diri dia lagi sekali lagi, mungkin ada yang nggak terlalu tahu. Dia mau kasih berbentuk movie company Hikari. はい。じゃあまず映像から。これは新潟っていう地域ですね。 Jadi kalau kita lihat ini adalah di Niigata, company dia berada. 東京から車で5時間ぐらいかかります。 Dari Tokyo
perjalanan dengan mobil kira-kira 5 jam. はい Ini kisah nggak ya kan? ここ電気消えますかね Bisa matiin ini nggak ya buat lebih jelasnya? ハサミメーカーの中でも1社だけですそういうことをやってる会社って Jadi kalau dilihat dari sejarah yang bikin maker gunting, yang benar-benar semua yang punya ownernya itu stylist bisa dibilang hampir nggak ada, hanya dari Hikari aja. はい、なぜスタイリストになるのかっていうと、もう皆さん分かる通り、やっぱりこうスタイリストがプロとして一番重要なのってハサミじゃないですか。 Jadi kenapa mereka semua harus dari stylist berangkatnya? Karena mungkin semua kita di sini tahu ya, kalau namanya stylist pasti alat itu menjadi satu hal yang sangat penting. そのハサミを使い方も何も知らないで作ったハサミと、使い方を分かって使いやすさを追求したハサミって言ったら、やっぱどっち選ぶかって言ったらこっちの方選びますよね。 Jadi kalau satu owner yang bikin gunting tapi dia nggak ngerti ya, maksudnya perasaan stylist itu sedikit susah. はい、ということで僕も美容師を10年経験して、それから、光に入りました。 Jadi dia juga sama udah di luar, dia kerja sebagai stylist dan balik ke company sekitar 10 tahun dia kerja di luar sebagai stylist baru balik ke perusahaan. はい、でたまたま僕がこう修行したサロンがたまたまいいサロンだったんですよ。 Kebenaran yang dia masuk di salon juga adalah salah satu salon yang cukup populer ya di Jepang. はい、でそこでこう僕もこう教育の活動をしていく中で自分なりにスライドカットの理論を作ってやってみた結果とて Tekstur 3D di dalamnya. でロングスタイルっていうのはやっぱり毛が長いから重いですよね。 Jadi kalau kita lihat satu bentuk rambut yang long itu udah pasti kesannya berat dan rambut itu nggak terlalu bergerak. 重いからこう質感としては面になりやすいんで Jadi すよ。 kalau udah berat pasti dia kesannya seperti flat ya, dia nggak bergerak. で今まではこうカラーでこう濃い明るいを作って立体的に作ってたと思うんですけど、 Jadi mungkin kalau sampai sebelum kita belajar ini, begitu kita melihat long style, kita pasti ambil coloring, kita mau akal-akalin pakai color supaya dia lebih kelihatan movement. はい、ですがしっかりとこのストレートでもロングのスタイルでも束感出せます。 Tapi kalau kita udah belajar tekstur, kita bisa lihat walaupun dia long style, dengan tekstur aja dia kelihatan lebih bergerak はい rambutnya. でミディアムのスタイルもそうですね。 Medium style juga sama. はい、でここでちょっと見てほしいのはこのスタイルとこのスタイルってスタイル的にはちょっと似てるんですけど、 Jadi kalau di medium style ini yang ingin dia bagikan adalah mungkin kita lihat gambar yang tadi dia tunjuk ya, yang tengah dengan yang ini. 質感の違いがあるんですね。 Perbedaannya adalah slice yang dihasilkannya. Perbedaannya besarnya slice itu berbeda. こちらは細い束感なんですよ。 Jadi yang tengah itu menghasilkan slice yang lebih kecil-kecil dan runcing. でこちらはちょっと太めの束感。 Tapi kalau yang ini menghasilkan slice yang lebih lebar-lebar. はい、細い束感はどちらかというとこうクールなかっこいいイメージに持ってきやす Jadi い。 kalau kita bikin slice yang runcing-runcing tipis, itu kesan image yang dihasilkan adalah orangnya lebih cool gitu, lebih keren gitu. シャープな感じね。 Karena dia lebih sharp ujungnya. はい、で太めの束感っていうのはこう柔らかいイメージに持ってきやすい。 Tapi kalau yang slice-nya besar-besar itu lebih menghasilkan lebih ada kayak feminin, lebih soft hasilnya. ですのでこの束感のこの太さの加減でもお客様のこう似合わせに持ってきやすい。 Jadi otomatis kalau kita pakai dia sesuaikan biasanya dengan wajah customer. Kita mau kasih dia di dalam style itu dia lebih seperti apa, mau cool atau mau lebih feminin. Nah itu kita bisa mengontrol besar kecilnya panel でね、 slice. そういうことをただ単にサロンワークでやるのではなくてお客様に説明してあげるんですよ。 Jadi pada waktu kita pakai teknik ini di salon pun bukan hanya pakai tapi kita mesti bisa approach ke customer ya. Jadi diterangkan ke customer. 今回クールな感じのスタイルにしたので Misalnya hari ini datang di sini, hari ini saya bikin kamu sedikit lebih cool gitu. ちょっと束感もシャープに持ってって Jadi 細めに作ってま kasih す。 slice-nya sedikit lebih runcing-runcing supaya dia kesannya image-nya lebih cool. あんた何そんなことできんのって。 Dia pasti kaget, oh ternyata kamu tuh bisa ya teknik yang berbeda daripada biasa. Gitu. 私ならできます。 Kita masih nggak usah malu-malu kita bilang kalau saya pasti bisa gitu. そんぐらい言っていけばお客さん絶対もう信用されますよ。 Jadi kalau kita udah bisa sampai ke sana, customer udah pasti nggak akan lari-lari, membuat satu kepercayaan yang kuat antara customer dan stylist. きっと他のサロンではそんなこと絶対言わないじゃないですか。 Dan mungkin salon lain nggak akan bisa seperti ini ya, maksudnya menjalin hubungan yang dalam sama customer. はい。
で今度ショートスタイルです。 Kemudian di short style, でショートスタイルもやっぱこう細めの束感太めの束感って印象変わりますよね。 jadi kalau kita lihat di short style juga yang di atas kan mungkin agak tebal slice-nya, di bawah lebih kecil-kecil, itu juga memberikan satu image yang berbeda. はい、そして、もうここであと2つ皆さんに伝えたいことがあります。 Di sini ada dua yang pengen dia bagikan sama kita. スライドカットはただ単に束感作るだけではなくて、こういった毛の流れもコントロールできるんですね。 Jadi yang di sini dia mau kasih tahu sebenarnya gunting 3D itu bukan hanya membuat slice saja, tapi dia bisa mengontrol volumenya rambut. 髪のスタイルの中には必ず毛の流れがあるんです。 Misalnya perempuan kan rambut suka jatuh ke atas ya, begini ya. はい、それを流れやすくしてあげる。 Dia juga akan bisa membuat rambut itu lebih mudah jatuhnya kemana gitu. はい、あとはボリュームのコントロールもしやすくします。 Atau dia juga akan lebih mudah untuk mengontrol volume rambut. はい、もうねアジア人こうぺっちゃんこだから。 Mungkin kita tahu sendiri ya kalau orang Asia tuh kan ininya tuh flat gitu ya. みんなボリューム欲しいんですよ。 Jadi otomatis kalau kita orang Asia pengen cobalah dikasih lebih volume. はい、だけどセニングで毛量調整をするとボリュームダウンしかできない。 Tapi kalau kita ambil penipis, kita pakai untuk mengakali itu, pasti yang ada adalah volumenya bahkan bisa nggak ada volume, turun. その逆もこうやってふんわりとボリューム感が出しやすくします。 Jadi otomatis dia menghasilkan volume yang lebih bervolume. はい、まあそんなことができるので、この2日間で皆さん実際にやってみてできたらっていうふうに。 Jadi dia hari ini 2 hari dia bagiin teknik ini, semoga kita bisa belajar. Jadi sampai dia pulang kita wah udah bisa gitu. はい、必ず結果出るまでやりますんでね。 Dia bilang harus pasti sampai berhasil katanya. はい。はい。でまあメンズカットもそうなんですけど、 Untuk potongan rambut laki juga men's cut juga sama. まあ日本っぽいじゃないですか。あんまりこうインドネシアではやらないと思うんですけ Mungkin ど。 kalau lihat ini stylenya itu benar-benar Japanese style ya. はい。ですが、ここで皆さんに言いたいのは、こんな短い2センチ3センチの長さからロングスタイルまで長さに関係なくスライドカットができる。 Tapi yang di sini pengen dibagikan kita adalah bahwa gunting 3D itu bisa dipakai di panel yang panjang maupun yang pendek sekalipun. Ini yang mau dikasih tahu ke kita. はい。長さには関係ないです。 Jadi nggak ada hubungan dengan panjang pendeknya rambut. はい。でまあこれが質感の違いなんですけど、 Jadi ini dia kasih tahu adalah perbedaan bidrai dengan gunting-gunting lain. まあブラントカットなのでもう Misalnya kita 重いスタイル。 bikin satu bob dengan gunting blunt, kira-kira kesannya seperti ini ya. で毛先だけ柔らかくなったポインティングカット、チョップカッ Atau トですね kita pengen ujungnya aja yang lebih ringan, itu biasa pakai pointing cut. インドネシアはポインティングカットって言います？チョップカットって言います？ Kalau chopping tuh Pak, chop cut tuh pointing cut betul ya? Atau beda? Di Indonesia? Ya, point cut. Point cut ya? ポイントカット。OK です。はい。でセニング入れると、 Atau kita ambil penipis, kita bikin bob ini. セニングの特徴は量をすくので毛先がこう柔らかくな Jadi り kita ます tahu ね。 kelebihan penipis itu adalah dia membuat rambut lebih ringan. Jadi otomatis bagian ujung-ujung rambutnya semua lebih ringan. やりすぎるとベースカットが壊れる。 Sampai-sampai dia thinning kelebihan, hasilnya base yang udah dia bikin bagus-bagus, semua outline-nya hilang. はい。そしてスライドカットはこの束感。 Kemudian untuk dengan gunting tekstur bidrai itu menghasilkan slice-slice rambut. でここでセニングとスライドカットの考え方をちょっともう一度改めてほしいんですけど。 Jadi yang dia mau kasih tahu di sini adalah pola pikir pakai gunting penipis dan bidrai itu sama sekali berbeda prinsip. セニングは量をすくためにやります。 Jadi kalau gunting tini itu memang kita mau membuang volume ya, baru kita pakai gunting penipis. スライドカットは量をすくためにやるのではないんです。 Jadi kalau kita ambil bidrai, jangan pernah berpikiran bahwa kita mau membuang volume dengan gunting bidrai. はい。メインは束感、毛の流 Jadi れ、ボリュー yang ム感、 utama adalah membuat slice rambut. それを出すためにやるんです。 Itu adalah tujuan utamanya bidrai membuat slice rambut. 結果として量もつける。 Ya pasti ada buang rambut sedikit ya, tapi bukan itu tujuan prinsip pakai bidrai. はい。細かいところはまた後でしっかり説明しますの Nanti で。 masih ada hal kecil pada waktu nanti praktek dia akan terangkan lebih lanjut. セニングとスライドって違うものなんだなっていう。 Jadi bahwa perbedaan sekali berbagai perbedaan memakai tinning dan gunting bidrai. はい。で、僕が提案するスライドカットの理論は、まずは空間を空けるってことです。 Jadi yang gunting sliding yang ingin dia bagikan hari ini adalah untuk membuat space, untuk membuat volume rambut. はい。これ横パネルで何も質感が入ってない横パネルだと思ってくだ Misalnya さい。 ada panel horizontal, pertama tertutup ya, nggak ada apa-apa, satu panel horizontal. ここに空間を空けます。 Kemudian kita kasih gunting tekstur 3 poin. はい。そうすると
束感が出ます。 otomatis dia akan menghasilkan slice-slice rambut. はい、束感が出たパネルが積み重なることによって立体的なスタイルが出来上がる。 Jadi kita bikin bertumpuk-tumpuk, dia bergerak jadi menghasilkan 3 dimensi. はい、っていうこの3つの、ことをやってきます。 Jadi yang dia pakai hari ini adalah prinsipnya adalah untuk membuat ini 3. はい、空間をどのように上げたらどんな結果が出るのか。 Jadi kalau kita dikasih tekstur kayak ada rongga-rongganya itu, misalnya jadi seperti apa gerakannya? シャープな束感、太めの束感ってどうやってやるんだろうって多分思うと思うんですけど。 Gimana caranya misalnya bikin slice yang kecil-kecil atau slice yang besar itu menghasilkan efek apa? はい、それはこっちの書きながらやっていきます。 Nanti dia terangkan di sini sambil teorinya dia masukkan di sini. はい。で次、 Berikutnya, これは髪の毛の断面図なんですよ。 jadi kalau kita lihat ini, gambar ini adalah ilustrasi dari penampang rambut ya. はい、切れ味のいいハサミって言っときます。光なんですけど、切れ Jadi 味のいい kalau ハサミって言 misalnya ってます。 kita bilang yang benar-benar cutting line-nya bagus hasilnya, itu udah pasti dia bilang Hikari punya. はい、中心に線が入ってますね。 Jadi kalau kita lihat penampang rambut itu lebih jelas, dia tuh seperti ada sen di tengahnya, seperti ada garis line di tengahnya. これは銅刃と製刃が同じ切れ味で切れてるんです。 Jadi pada waktu open close gunting atas bawah, dia pada waktu menutup seperti ini, itu di pertumpuannya itu ada garis gitu. ですので中心が少し盛り上がって見える。 Jadi otomatis dia lebih kayak rata. はい。そしてこちらが、切れ味の悪いハサミです。 Tapi ini adalah penampang rambut untuk yang pakai blade-nya nggak ditajamkan. 中心に線がないですよね。 Jadi kalau kita lihat waktu dia open close, sama sekali dia nggak ada line di tengahnya. ちょっとずれてしまってる。だから Jadi- 無理やり切ってるんですね。 Jadi seperti kita memotong tapi dipaksakan gitu. はい。だいたい光のハサミでも1年以上研磨に出してないとこうなります。 Jadi kalau misalnya kita udah pakai gunting Hikari, tapi 1 tahun, misalnya sehari 10 orang kita setahun nggak pergi asakan, biasanya nanti penampangnya kayak gini. Hasil cuttingan kita tuh ada seperti ini. はい。なので、サロンって忙しくなるのって何回かあるじゃないですか、季節によって。その忙しくなる前に研磨に出していい状態でお客様を迎え入れる。 Jadi pasti di salon ada hetik-hetik hari-hari yang sangat sibuk, penuh customer, tapi dia pengen kita bisa mengatur waktu untuk menyempatkan dia nggak rame itu untuk diasah guntingnya supaya tetap nanti bisa kasih service yang terbaik buat customer. 日本だと 2回あるんですよ。お正月と夏休み。その前に出す。 Oh, biasa kalau di Jepang setahun 2 kali mereka pasti pergi asah ya. Biasanya kalau musim panas dan musim dingin. Misalnya sebelumnya itu mereka udah cepat-cepat kirim dulu karena kalau enggak mereka rame gitu. お正月の前ってみんな綺麗にして、 Soalnya kalau misalnya tahun baru mereka kan pengen cantik semuanya ya. その前に僕たちはちゃんと準備をする。 Jadi sebelumnya kita udah siapin dulu gunting supaya nanti bisa kasih service yang the best buat customer. はい。でファンファーさんに送れば全部日本に行きますので。 Boleh aja kirim ke saya, nanti saya kirim ke dia. はい。よろしくお願いします。はい、という感じで、あと細かいところまだデータあるんですけど、それはビードラインの時間になってからやります。 Masih banyak data-data yang akan Tio dibagikan, tapi nanti pada waktu praktek sekalian dia masukin di dalamnya gitu. はい。ウィッグは Kepala bonekanya? 今日と明日で1個ですよね。 Kepala bonekanya buat hari ini dan besok 1 kepala boneka atau gimana? Satu kepala, cukup aja. Nggak boleh pakai clipper, harus pakai sisa overcomb. Sampai udah pusing, jalannya juga pusing. あなたたちバーバーなんだから刈り上げできなきゃダメでしょ。 Sama dia dikasih tahu, kamu tuh kan barber, katanya masa sisa overcomb aja nggak bisa katanya gitu. っていう時間でした昨日はね。でみんなクリッパーに頼っちゃうと本来の目的とちょっと変わってきちゃうんですね。 Dia bilang kalau kita clipper aja, maksudnya barber juga sekarang harus bisa lah sisa overcomb gitu. Nggak boleh pakai clipper. Kenapa? Guntingnya pendek. Nih,刈り上げて短いハサミはちょっと難しいた。全然難しくない。 Dia bilang kalau dia sama sekali pendek dengan gunting pendek juga nggak susah. なんでかっていうと頭って丸いじゃないですか。 Karena kenapa dia kasih tahu? Karena kan kepala itu sebenarnya bulat. だからロングシザーでも6インチでも切れる幅って決まってるんですよ。 Karena mengikuti kan pada waktu kita menyisir kan mengikuti bentuk kepala ya. Jadi pada waktu sisir ke atas baru mau kasih sisir overcomb, itu yang keluar kan sebenarnya cuma segini Pak rambutnya. 丸い頭に対してコームはまっすぐなので出てくる場所ってこのぐらいしかないん Jadi ですね。 yang keluar tuh cuma segini.
sebenarnya si rambut tuh. So Jadi itu- nggak ada hubungan dengan panjang pendek sebenarnya. だから結局7インチのハサミでもこの辺しか使わないんですよ。 Jadi misalnya Bapak sekarang pakai 7 in saya kasih, paling juga cuma segini yang kepake ujungnya aja gitu. Karena pengambilannya kan waktu nyisir tuh nggak lurus ya, tapi mengikuti bentuk kepala. だから道具のせいにしない。 Jadi nggak boleh nyalah-nyalahin ke alat. 7インチ持ってないから刈り上げできませんじゃないです。もう Nggak ada alasan bahwa nggak punya gunting 7 in nggak bisa Sisus Overcome 明 itu 日 nggak 絶対 ada. 明日絶対メンズカットやる。 Dia bilang kalau gitu besok pastiin kita main cut katanya. Nggak boleh nggak. 6インチで刈り上げ見せますから。 Jadi dia juga akan kasih lihat gimana cara Sisus Overcome dengan 6 inch. はい。いいですね。僕ね美容の免許なんですけど、入ったサロンがバーバーとビューティーと両方やってたんですよ。 Dia sebenarnya ambil license-nya di beauty school, tapi yang salon yang dia masukin belajar di sana beauty school dan barber dua-duanya. だからひげ剃りとかも最初練習したんですよ。 Jadi dia juga latihan kayak buang di sini janggut di shaver juga. 何もできないですよ。 Awalnya dia nggak bisa sama sekali. 周りはみんなバーバーのスクール通ってるからできるんですけど、僕何もできない。 Semua barber school tapi dia nggak gitu. はい。だから刈り上げも何もできなかったんですけど、練習したらできるようになりました。 Jadi semua kalau kita tadinya nggak bisa sisi subkon, tapi kalau latihan pasti bisa. はい。練習です、練習。 Latihan yang penting. 7インチなんか買わなくていい。 Nggak usah beli repot-repot pakai 7 inch, pakai yang sekarang juga bisa. Kasih 5 in aja. Hah? Mana? Sorry.